ហ៊ុនឡាចអ៊ីឌីអញ្ចឹងគ្រូជួយបញ្យលឲ្យពលករនៅកូរ៉េបានដឹងច្បាស់ផងរឿងគេនិយាយពីទឹកលិចផែនដីអញ្ចឹងធានបត់ក្តៅហ្នឹងហើយនាំគ្នារត់ទៅខ្មែរដោយខ្វះការពិចារណាធ្វើឲ្យបាត់បង់ប្រយោជន៍ច្រើនហើយដើម្បីក៏គ្មានការគិតបែបនេះ សូមជួយបញ្យលប្រាប់ផងប្រអងរឿងអ្វីក៏សំហេតុផលទាំងអស់បើទោះជាមនុស្សឈប់គិតពីហេតុផលក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែគ្រប់យ៉ាងវាសំហេតុផលទាំងអស់គ្រប់យ៉ាងមានហេតុទើបកើតឡើងលីខ្វាន់យូគាត់និយាយមកកន្លែងគាត់ថាល្ងងមិនបញ្ហាបញ្ហាត្រង់ច្រឡំថាឆ្លាតមនុស្សយើង ទៅកាលណាគិតឆ្លាតរឿងខាងក្រៅច្រើនភ្លេចភ្លេចមើលខាងក្នុងយើងស្គាល់សភាពចិត្តអត់ច្បាស់ហេហ្នឹងហើយជួនកាលយើងច្រឡំថាយើងឆ្លាតយើងចេះជាងគេយើងដើរប្រអាប់គេហ្នឹងហើយ A cycle of life, what that nature vẫn bị vơi lên nó, xong có buồn à sợ vợ chán, dù dù đâu rung bọt chặt nó mới em khơi đây. ຈັ່ງໃຫ້ບານຈະອາຕມາຕາຍນິໄຍຕັ້ງປີມະນຸດຕັ້ງຄົນຈະព្រះນີ້ព្រះນູ້ຢູ່ຫາຍສດັບກະສາອາຕມາຢູ່ກົງຕະເລືອຍຫຼືອາຕມານິໄຍເລື່ອງນັ້ນເກເຈດຕາຄັງອາຕມາໄດ້ມີປີນີ້ຈິງມາອ້າງຄົນຈະព្រះນີ້ព្រះນູ້ປະບາດທໍມຶກຫຼືກໍព្រះເສອາເມໄຕຫຼືກໍໃສໆນັ້ນເກຖ້າຫມິດກໍອາຕມາມັນໄຍເອົາຈອມຕື້ມະນຸດນັ້ນອາຕມາຖ້າ นูมันแม่นจะตึกได้เด้มนุษย์เพิ่นมีหางเฉยจังเจ๊ะแต่ถือนั้นព្រោះមានមនុស្សឲ្យគេពងពួកបានមានមនុស្សឲ្យគេកុហកបានអញ្ចឹងគេចេះតែធ្វើទៀតទៅហើយនឹងប្រហែលជាប្រហែលឆ្នាំមុននេះគេចុះទៅប្រជុំនាកប្រជុំអីនោះហើយកាលណាអង្គខ្លះថាម៉េចក៏ស្មានមិន ជួយអន្តរាគមអីរឿងហ្នឹងអាត្មាថាបើយើងទៅបំបត្តិមួយហ្នឹងមានច្រើនទៀតថ្ងៃក្រោយកុំគិតថាយើងបាត់មួយហ្នឹងហើយរឿងចឹងចឹងវាលែងមាននៅក្នុងសង្គមយើងអត់ទេនៅមានច្រើនទៀតអញ្ចឹងតួនាទីអាត្មាអាត្មាពយលទៅជាបរិវត្តទេអាត្មាពយលទៅពុទ្ធបរិស័ទទេដើម្បីឲ្យបើកភ្នែកឡើងដើម្បីឲ្យមានខ្លួនឯងជាទីពឹងអញ្ចឹង นั่นไงทำไมก็ยัยเมนเตอร์ทำไมมันนึกสมานดอปันดังพวกนี้เนาะทำไมมันนึกสมานถ้าพวกอุปนโนกเรหรือก็นู้นญี่ปุ่นไอ้กวาดตลอดมาชูชอโดยปอดมีนได้เกณฑ์ใหญ่จังบ้านทำไมอัดเซอร์ควาอะไรได้นั่งเคยก็เคยแต่ให้ก็ให้แต่นึกสมานนึกสมานถ้าลิดลงดอปันดังอ่ะวิอัดนึกสมานช่างได้นึกนึกมโยลได้ปันดาเปล จะนำมองติดทั้งเรื่องสติอัตตุรุษในเรื่องสติอัตตุรุษแต่ขวักลุ่นไอ้จิตติปังหายใส่กตุรุษได้เปรียสมาสัมปุตปังเรียนทาอัตตาเหอัตโนเนธาโยเลเปียนังโยเลโยเปียนังมวยะมันนึกอัตเมียนอัตเมียนรถปลุกกาบมเพยเนี่ยไง เรื่องสลับนั่งบะเมรียนปุ๊บมีนอปเรียนอ้อยกึดสลับยัวยอยมันจังไงไอ้ชีวิตตังมารณังเมผู้วิสเตนั่งฟังอ้อยพิจารณาจังเรื่อยๆนั่งมีนฟังปเรียนอ้อยรถปีสกได้สลับไปนะเมรียนฟังนั่งไงฟังปเรียนท่า ជីវិតមិនទៀងសេចក្តីស្លាប់ទៀងដើម្បីអីដើម្បីឲ្យមានលំនឹងផ្លូវចិត្តទទួលស្គាល់ហ្នឹងណាហ្នឹងហើយតែចឹងទៅមិនទេថ្មយាយឲ្យអស់ពីពោះថ្មថាដូចខ្មាស់ខ្មាស់ជនជាតិកូរ៉េហ្នឹងទៅហ្នឹងទៅមួយថ្ងៃខាងមុខហ្នឹងថ្មហៀងអៀនអៀនឲ្យខ្មាស់ហ្នឹងបើយើងប្រើអីមិនមែនឡើង mà mưa bồn miền khang càng nghe kịp sọc sai tới lần thay cái
khăn tôi phải đăng đòn thả bàn càng gì vậy chẳng á hay cực mình tên nó ăn bên cô ấy cô ấy khăn phụ quá đây nè bốn bốn nè rốt màu sọc máy là nặng mà giấy này giấy tâm phía xa mỗi mất phẹo mình là nặng mẹ nặng bầm thấy mình rốt đây làm bên nước của anh ta nâng này sọc chật lẹ bóng càng đi sọc chật bạn bấm lại cho năm ấy mình tổng bao phong bao mình pay sẽ cứ pay đúng nè pay hay dân sạc xa từ không ngại bị thòm chẳng bàn tha cùng mơ nghe của pi của dân mà đăng cho bà bàn tới thua trả đăng đúng không vậy tại anh đang bài cho về lâu ấy tôi pay dân từ hai mươi chật pay mới chật ấy chật bằng nhá rồi chật là nguồn tôi pay tù khai tù phê nâng chỉ chật phá lứ rư co chỉ chật lưng ngực nâng à tù phê nâng cứ tù tô xạ mô là chật bị đuông hay thà ill will consciousness chật nâng chư chật nâng à, chật tô xạ chật phê chật khai nâng chật phê chật khai mẹn chật miên bà nhà thế chật ọt bà nhà chật lưng ngực sự mẹ chất luôn ai ở cao đó ao nhận được tay sự mẹ chất ao hay năng ấy đại hà tha không lùm nâng phơi chất rứ này dây ban tha mình miên luôn ai chỉ tỷ bận năng mang dây bẹp bòn hưởng năng ai năng từ ca phẩm mát ca tiên vì crom phồn phồn từng ao năng vận tài mấy thế và kết tha phẩm mát sờ bài chất mà có ai tụi tôi bán đây phụ thầm đang tập ổn ổn pay ấy và bán chê thầm tới việc thu trận đấy có chặt tục thả thầm chỉ chấm này mui này ca rum sai chặt bỏ ổn ổn này phần thầm khơi ổn ổn chỉ niệm miên tục bởi mình miên tục tới mình rút cho ca nghe chẳng tê thấy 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 rồi hay việc bắt bò là việc bắt bò đó xem xét nhưng ở ban kính rất prayo riêng luôn đấy sau là kê chung hòa sau đó mai dương xem tiền nhưng ở ban kịch bị phao bây giờ nè nói chung bình dương kịch hay bây giờ phơi trắng rong chạ khác ha sân tập bật rong chạ để sao ở bên cả làng phơi cả lần cái chung ngon lắm mình bàn tôi chỉnh trắng ấy mai vào rom mui tiền mai vào rom khai tha mau chẳng của dân bọc bong kia ấy nâng bọc bong cái loại thuê ca hay nâng lâu tài tham ăn mình hao rô thế vận tài lâu tài đọc bê trong từ vĩnh kia ở từ túi mày để vì mình dùng xoa cái đào chả cà mà định nâng này vì anh minh là nè rôn cứ rối cứ bốn bốn nâng ấy rôn cứ thông chuyên kế nè thật lọc nâng ê bà sân chị đọc bê vừa lia trong tờ lọc tờ khmai phong ấy tới là nâng viên mình chị ấy thế à đúng không? Chị đọc bê vừa lia dân tờ lọc tờ vinh phong bọn tế bà sân chị bọn bọn miên chất ạ nó cua khmai phong khá nha thần tích đọc bê tớ bà sân chị rương nâng bê cả lắm có một cua tớ đấy một cua đấy, một cua tớ cứ chế, cứ thà bà anh tớ lập lập liêm liêm tớ ạ à, là anh càng nghe khô chân tớ cho bờ tại cái không cái phát đăng đó là sát tha ban ca nghe ấy xem tới cái rất bình tăng đó là ca mà có mai khỏi khỏi máu cái đặt lệ khăn càng đặt nguồn tới nguồn tới cái mình ơi mình nghe ơi vì sao chứ dân mình chia bộc quân mình nhẹ đây bằng co cru đó mai ấy dân chui ý mai tận á dân không sai cái đây vì môn máu đầm bay xuống cru nên mình dùng cước rốt vô rồi khốn là slap slap tới anh nó nè mà anh dạy tới cái lô ôn ôn mà anh chia sẻ mà trực nè control cầm quạt nó thầy kêu anh rốt từ đáy nè nè để mà hỏi nó mà đăng thằng mà anh dạy một cái đi và là cái lô đòi rau á đời rồi dừng
mình chỉ nè còn tuổi tế vì muốn máu còn được lưu kèm thấy vô bị cà bớt thấy cái rộn cái đấy mà anh chị cho mà thà bảo vệ chẳng bên tham tâu ta thì chết mà tâu ta bờ thử việc bạc tích tì slap ấy men mà từ bàn chỉ kia mà từ đài từ than su có đôi từ than rượu có đôi tàu ngọt kia mấy tích bóng phụng không ai dân nào nằm ở gần đó ai vừa thả mà họ từ nâng vừa thấu à mấy nâng vừa cầm plan dân họ mà tích nó lớn mấy có mà tới đây mà từ vừa chặt từ nâng tật chặt chưa có sỏi từ trong phơ tham mà tiền đó là bọn bọn nó đang bị pro liệt ngay vì cầm kru xa bị bom bọn máu hay đó khai món son từ chung bên đấy chẳng bàn chụp chung kia son từ nia và thôi chẳng chặt nâng chặt trong tuyệt vời chẳng hay bởi chặt nâng bắt đầu từ đầm bay sự đây sáng sáng cho mỗi bọn bọn nó đang hái hay bê tấu nâng sẹp từ việc đo bê mây nâng về sâu vô dồn họ mà chỉ nâng tôi nào bắt còn ấy đây mà pro ở đây nâng à chẳng bàn sở rộp màu vinh thầm á tài anh ta nơi dây bi cầm rất rồi bỏ sự thi rồi bỏ sự tệ rồi bỏ vì thì dạ bà nhà sở mà thị bỏ và thôi chôn dường nâng vui miên cầm rất sở đa hứng nè nâng tài nâu bê để dường trở lòng thay dường chế dường trở lòng thay dường chỉ chôn sốt trở rất đạch mục hói mình ai miên là nè để dạy bàn hào nhá bây giờ mẹ chất khó mơ tôi lùng ngôn là lời cô bố dân bật cho rõ hỏi vì sao mẹ nó khuôn này vì trẻ chiên kê hỏi nè với miên ấy tiệt hỏi ngày cầm nực tôi sẽ tập tục tệ hỏi nâng đời chẳng chả lòng mà nó hay là chả lòng mà này dây thằng này nâng đời xa mà tam đan po đầm miền hàng gì kia rồi chmua ấy để được cất tay nhập sai chmua main post à mày nhá chmua ấy rồi bỏ đi kha rồi chào bộ buồn miền côn miền tổng ôn phong ấy phong tàu tự tu bản tục bong fly tiệp fly ấy phong đây rồi chào bạn khai sạp à chẳng chơi ngã nói thom á nè bờ miền chất meta thần tích dân bình định mơ ông để dân rốt trao khả nên năng bình mà chỉ ông bơ sân cửa hữu có chỉ ông bơ nòm cửa là anh kịch là anh khoa bị tục lầm bạc nè xem xe nhỏ hỏi hãy bùng mên tên tớ thầm ác kịch chế bà thà bị phộp lộng bà thở ở liê mến có trăm bãi rốt đấy tông ngó khả nên đâu sở bái mà giang đâu vậy thì họ thà về lia từng ó hỡi dương đâu soi mà có vậy từng ru đâu thế này xuống bay ta thà bạch đầu vì nè từng ó hỡi thì họ thà bị phộp lỗ vì nè từng ó đâu soi là khăm ai muối đây mà từng ó không bạch thà đâu ta xin mà đi đâu ta mà khăm ai muối nữa hay phộp lỗ nữa ô sợi ly cả đôi à brick cả đôi na cả đôi phộp lỗ từng ó lia từng ó và thà mà ăn chém bạch tao chứ nên ngọt ta ai nữa ngọt ngọt khi ấy thôi chôn đấy mình ngọp bên tên nó ngọp cao nè mình ấy mình ngọp ngày nắng ngày khỏi cũng là ngọp từ đài còn tại tham ăn để dây cái lại nấy với mình chỉ cao chăm xa lấy trong khana trong ở dân từng ở đây phải giặt và thôi chôn nó phải giặt thà chặt nó vì mình cũng rất đấy đăng thà luôn chưa và thôi chôn nó mình cũng rất phải giặt bấm phốt phải giặt à cất thà luôn này chật cục bờ đường miền bên này chết đó là cái này nâng đó là sự mất chất lượng ngôn cứ lượng ngôn khô thay pro lên ba chất bị cha na lên nhà ba chất cực ấy ở hà lên nhảy chẳng thấy nằm kro nằm chừng này ấy bờ mình pa pol đó cái này càng nghe cái mà ăn dễ ngày nâng vấn đề khi pa pol đó đẹp xem chán ai sân khâm ta bộn bộn đè nộp xe tiện lâu cả đấy nâng miền smart đây cần từ rừng mòm thà
bởi tôi chỉ pe nâng pan đây là lê men cả đói cứ pro mà lê chỉ mùi tham đó mày nè nè sao mà từ là lê nó nông đây ủa rừng đi mình chỉ rừng lên sao thế bọn bọn rừng cứ từ vô không ai á mà thấy ấy từ ngày nào cho được tao tao cho mà ngày nào tao không mặc cái đấy nữa mà không mặc lô đo kêu một xong dùm phía chuông chiên anh vừa là mách á nó cho phải tao mấy chuông chiên anh nó mách nó phải ao hột chẳng á vừa là mách nè ơi mà cho phải tiền thảm mạch và cái số này cái số chẳng bàn chia sẻ phong khang vật trụ này để trong dùm phía bị tầm nào tham à từ cổ rề nâng vật trụ nào cổ rề nâng tham à bà bồn bồn đầu bên mà xong ọt dùm phía bù hai tham à bà chơi mặc lại cái xu hướng nâng xu hướng tham à dương hốt lại đầy bà nâng á tham à về bà chơi lão nhá kết tự vô vật thế chết tham à xong ọt ở cái dùm phía với nhá phép tâm phép bồn chân nào được minh phép thắng xong bạch ở dùm phía tham à cái xu hướng nâng lên là cái sai chứ phải sai ấy cái tên cái prai tao nó mà bay xa gì mô khăn chở mà kê chẳng là mai được nhiệt tê bờ mình bàn cực thà tham mà nâng về miền ấy sầm đẹp trai có cực thà tham mà về phía xa mai hay cầu vì ca chê và mạt nâng cần ta chà na làm vinh thà cài dân và cào cho là na nâng đầm bay sông cua bịa thật sông cua mình bên nom cua tê vận tài dân mờ bờ bờ dân làm vinh thà ta ban nom cua đại được tê nâng này nom cua đào cây đào lại ai về chia trong vậy thay vì chỉ credit đó, credit bỏ không ai vẫn đang đang dùng tờ đó sai prap Korea mạnh hơi mai trong phải chạy cả lấy môi thà và thôi chôn đi bởi mình toàn ban chia ở đây bộ cô tế cứ đăng thử đăng thật luôn anh chèm toàn cổ bè cái lại nó thử che tình năng nè còn tại bờ mơ khi à na còn đau anh thấy chỉ pay về liền để miền bành hà anh miền này thật bật khu ở lại năng thì mà dễ đến dễ từ cắn nè đấy mình toàn đau đau cho nói năng thật đau đau cho nói mũi thật miền này đau anh thấy miền này và cay chiên anh thấy năng bật hay nó bây giờ mẹ chất con không biết cái đăng là dương là ngon này của dương đại bạc với nó đại bạc chất đo đo đã đo lại bật khu vào đây bật à cái lại kịch như tôi thì cái lại chưa khnề to khnề pay này này bữa nay nơi của đấy mình đạp nó không năng ắt lên đi mà nè này vừa lứ thay một tôi sẽ pan đây nâng bay cái đó cũng toàn từ na chạm tham à từ mùi bom của ôn non chạm bay ngõ cái này mới mà pan đây nó vừa làm mấy tham à sừng cơm ta à, rương nâng việt ta mà chào và nâng cho hai việt ngọc ngặt từ bên nhà của ôn xem tiếp đây mình toàn bàn trả trình vì cổ rê vì vật tệp xem xây nâng cực xa làng vinh và tôi chỉ trâu trả trên nhảy dương à, cũng, à đình là biệt tàu rục viên cháu đó đà phọt ở cực à nà ngọt ngọt tử mà mơ mà ngày nó khuyên lụt tử nó cứ ra à nà ngọt ngọt tử anh tử ơi chẳng là biệt đà rục viên cháu đó ấy dân cực mà nó mình đông thơm thế mà cha và lật tập hòa kê mà cha cồng hồn kê dương chạy chào phliếm phliếm kê tờ rôm nữa hay nà mến kê ọt mà nữa hay vần tay phliếm dương chào lò khởi bì nà đấy phò
nhà video ở mà mỗi nâu cả lại nâu mà cả lại bốn đọc nữa cứ thay cháu lại văn và bắt lập bài bên nó mà nước bạn ở lính bạn nước ở lính rốt rốt ở lính chồng đó thật nặng á nè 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 chẳng tham để dây nếp mình dây bật tô hề tại tham chọn ở ba cẩm nật cực xa làng vinh cực thà tại dân biên khuôn anh chỉ tí bằng sọp tham mê kia bộ bột ở nơi phụ bộ bột và riêng ở miên khuôn anh chỉ tí bằng chẳng á ấy cho bờ lư rột chẳng thấy thấy được ở miên khuôn anh chỉ tí bằng xuống xuống khuôn anh lại khuôn anh nữa nè rột chẳng lại nữa thấy rất là miếng khuôn anh về tỷ bằng miếng khuôn anh về tỷ bằng thấy đấy ở đây thấy thấy là đấy nó là đấy tức là lòng ta thấy nó là tiệt tức là mà nếu đã kêu bằng thấy bán lần rốt đấy cho lòng ta khuôn anh là tiệt question su khuôn anh là rồi có khai, hay khai những cái tu tu chát, rồi có dạng mạch, như này, chẳng bàn tham á, chả cứ tha, sao mai tham á lấy ngõ lại, sao mai bốn bốn bị muốn mai chẳng là mai bốn bốn mai có cái bồng vật, mấy bằng cái bồng vật karma bị ba khmer khmer, ao từ từ chẳng bàn á. Mà nó lược đầy sản lạp mà nó bán đấy tại chung ngó vì muốn mà đấy tại chung ngó đó thầm mà mơ sản máy nâng căn đó lên chung ngó lại phụ ấy à sản máy này mình miên sản đạp tầm mặt hàng nè vì miên bộ bọn ai sản đạp kia sản đạp anh bàn và nâng nâu dung bật khuôn chứ sản lộn nó bật khuôn ai đo mà lắng chứ tầm rộm ta sau này bột bột miền khô sơn ca tầm mùi mà nó mình bật cả là khăng ấy nó có đây khăng chừng ấy dương khăng cay ấy đang đăng thà mê có đây khăng chừng nó bắt ca mệt sợ hao mệt vẫn phải chỉ chôn có đây khăng chừng nữa có lúc mê được nắm cái được bẹ chứ nghe rồi rồi mà nó cũng tay để bị chìa bơ rơi rơi thay chuẩn bò là tay nó sợ hao dùng non cọ chen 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 tăng bị cào nó lư dần dần chẳng tiếp tục mày đặt nó chỉ hero rồi đôi nơi nơi Soviet chẳng dân hàng cao thế để dân bạc chất đáp bò là miền sài đây hàng cao thế để dân đăng tháp Putin nâng rum lô bùng pin cho tàu Ukraine chẳng ấy, dựng đăng chẳng ấy, phụ ấy dựng bao chặt sẽ đạp, dựng đăng po làm biên sẽ đây, đăng po làm biên hàng cào, còn tay bị chia chun nâu hàng khăn nồng, nâu hàng khăn nồng rù xì nữa, rob rồi liền, đá nâu túc Putin chỉ hero, chỉ bị đẹp bỏ rõ. Màu bị ấy. Màu bị từ tua bỏ rõ miên tầm mặt hàng. Đắp tầm mặt hàng. Đôi ca Italia. Italia bầm chẳng bình gọt khăn đo mà lắng. Côn cháu của rốt gọt đôi, đôi ai thì tệp chẳng ấy. Hồi túc ta gọt miên côn, miên côn, miên côn là hột chẳng ấy. Mà nước slap họp lên đẹp để xa gọt hay cứ nâu ta cực chẳng đồng một phây cho năm cái rồi. Ban mau sắc xa của bọt xa xây xây bán phân nghiêng luôn thơ ư mê đặc nòm dân nòm cụ đòn bị phụp lột xó bên cà nó mà nó mạng xa lạp nên là tục chỉ hê rồ xa lạp bản nước ổ rộp liền cà nó chẳng bàn mà thà bật thôi chôn dương bờ bờ riêng trong cả lại mũi hay vô cả lại nhân vô tự đặt trong chất đó thà phía chưa bật thôi chôn đấy mình toàn ở lòng ngu nghề
mình toàn ở lòng ngông ấy cùng bình nhập cho lòng thật luôn anh lành lòng ngông chẳng ban là kia tha bọn ông mới bọn ông tha bộ cô piel bà ban đăng luôn anh tha piel kì ai khai chỉ bệnh đất bàn khai pro hai để đăng thật luôn anh piel năng anh còn là đăng bao nấc đăng thật luôn anh piel bao nấc sai cho tua đăng tua bệnh nhá bà việt đăng nữa à tua bệnh nhà nó để bảo thật bệnh đất bàn khai nó cứ bị cạo một plate à tua bệnh nhà bị cạo láng nó tua bệnh nhà nó tua bệnh đất nó chắc bao hay mà cả nát tiếp bảo thật một cô piel bao sầm co thật luôn anh chịu bệnh đất tớ piel mệt tèn piel mệt tèn piel cái này lệ piel bao sầm co luôn đắng á đắng thật luôn ô là ngông ta ở đây hôm piel lại ở đây phăng nghĩa ở đây phăng nghĩa cho lắm cái đó buồn hàng ca cho lắm du hơi vì miền bắc nhà na cá bạch một khối chất đâu anh khmer kê nó anh chân du hơi ấy với có một cù bình chẳng này này từng ao khnien đấy nè class lọp chê tham gia bị muốn nó còn màu sáng là phèp này ta còn tha cả còn nâu trâu mà nô cùng á mơ khơi tham gia đối tê và toàn mền nó còn tha trắng á khơi tham gia đối tê và toàn mền tại đó còn đã cho hình tịnh máu còn đạp chà nè tự còn tha còn cả rộ tụ ải đã tụ được pin nhá cao nó pin mà còn ai đại về chỗ tiệt bàn ấy nhưng nâng tập tô mạnh đấy bắt tô hạt cát vụ bằng chuyện trường này này võng ban tập hợp thường lệ khả năng chứng đấy phải nhẹ nhớ để thay một cột piel bật đăng luôn anh thả piel khai chỉ bật đợt bằng khai hài tại bật piel xong co thay luôn anh bật đứt anh nâng piel mềm tèn anh tại piel lộ piel cài lệ vừa nâng miên ta bật thèm bằng bật à cầm nứt nâng cao là clang từ ca pia cầm nứt không nâng cao là clang từ đầm bay ấy đầm bay ơi kỳ tự tu score là cầm nứt không nâng từ dịch trâu bình và dây đường nâng về nhìn tích rồi xa bị bạc bò đò cái tự dục bật tay chia từng mũi chôn chia dương từng mũi mình mà anh ta rừng bốc côl mà nẹ pin nẹ đấy cứ rừng nó rừng bao đào bờ tè cổ rề bao đào này càng nghe bao đào kì thấy bên mình thầm bao kì nực ở cha đấy nè bao là mình bao kì nực ở cha đấy nè bao là kì mơ nghe vậy mình bao lấy kì nực ở cha thế nè tích bao chân cổ rề kì ở cha dương cho ở thế bao kì mơ nghe dương này nâng này chấm nương chân chấn với xong tầm bọn cho nằm môn ấy thế đưa có nâu khăn hồng lọc nô bật tên đi ấy nọ chấm nương chân chấn á nè bảo hồn chân chấn á chân bàn thăm anh dạy dù hát dạy đường miền bê đại Covid cao lạ ứng đi đó bê khá tụ tụ vô à, tự nôm lê ách cô vô mà ngu đây chẳng chẳng khóa hết nẹ tè điêu thật là ngôn á bần tè cầm toàn sao dùng kì ấy bởi dương nâu tại chưa là bỏ cái đau khuôn lại tế vì em lơ khá nế tế tớ ní cả đời ưu tiêu dương khơi bộn bộn nơi cổ rê khang LDP nâng quật chia dùm rộn chẳng dương có cầm toàn áo sao còn đây bởi dân nâu tập bọn tê và đa nâu tập rô lục sổi tức ấy ấy chẳng tê lớp này má này tay cần ai chết cực trởn chiêng vì em đó thân rập trò cả nghi ấy vẫn nâng vẫn tại bình dây bìa tức thể nâng vừa dễ rút ai ta nâu bưng là bó kháng kháng vì sao lớp này má này ngày nay kêu bằng phây kháng hốt đôi kê chung dễ tập thật chung nó bìm cú sai khá nè mê nè nất khá nè ngày nay em đang thấy dân bìa plot tư thôn chiêng kê gồm đăng bây giờ dân đăng luôn bây giờ dân lưu xa vãng dân kia ta chạy một lấy cái này tới nè mọi việc thông nguồn thông hồ đổi bởi tựa mà anh ngay nâng nâng ngay đổi thông thay chân bảo lấy bảo bất chư rùm chư rùm chư đó là bảo chung nịa mấy này bảo lượng đi mến bảo lợi kê lợi tùm lấy khám ai thế bảo lợi kê mơ nghe khám ai
nâng phải ao lòi kia rất bình tăng đó là có khám ai phải ao lòi miên phép lùm bạc đó bố là có khám ai khỏi khỏi đại tàu thơ ca chứ mơ ai đừng miên lẽ khăn để cạy tổng môn đừng chinh ai đừng chinh chứ bạp ấy mùi tiên ưu tì hòa thà môn đừng tổ lọc màu sọc khám ai trâu miên lẽ khăn để cạy xây rồi có thà phá đội lượng nâng cực bật màu chinh anh chinh cho thơ ai bạp bò đó nè để miên càng cái sùng khăn miên tên mọt cao có miên này em hào rô ấy vẫn tay à, sát thanh ở phía lùm bã tại tại chân này ôi mình nước cái cất bằng cao cho bạn nam muối nằm bấy tục tôi sát thanh là cá từ ngày cào rồi nên này thấy dân bị ở bàn kính nè tập lọp mò hơi tập lọp hơi vận tài mà nhà xe nó đòi phổn phổn nữ của đây nữ và tệp xem xem thiệt bao biển lê gọi lê tất mà mình tham mình là lê ưu tiên là lê gọi lê tất á lại mấy lê lê tao fan đây đúng dương dịch bẩm này này fan đây đó bữa tham mà nước men che tần na sản lạp dương ấy nhầm ruột chẳng ạ ở lâu cái đặt thằng gật đây cái tam sản lạp tam ấy dương ruột đó nó thương mấy bẩm nước bị chèn cầu ấy cho bầu bị phục lộ đi dương chỉ bẩm này này bị phục lộ bầu bị phục lộ bị cắt tay ấy lâu đấy sợ bay vinh tắc cũng sản được ngọt đi chống nên ấy phải làm tại ai nó bả chặt làm ở cái điều sợ không biết vậy nên này mà như vậy phong men phong bên này dân trong nhà xa tôi cũng không xem xem tiết đây cái lô pay đòi đòi tam kê đó khát ca nghe bật mà chặt ca luôn anh ngày khỏi tôi tụp hẹp con trao tham ấy ưu tiên họ là ngày khỏi kiện dây chùm họ lấy nhá nè ưu tiên họ ngày mùi chè miền rừng chè chè mình được bảo luôn cho cái năm kia sẽ xây tục tháp bật chỉ là ngon men ấy ấy chẳng đấy sẹp đã rọp rọp tới dương miền trung một nồng nồng mùi đấy miền vào vọt phép côn tham ấy nữa ấy tôi bắt đầu côn thật không là ngon nó côn cũng chết thật chưa cũng chết đấy tôi nhớ mấy nâng à chẳng ấy tết mà vậy phần năng cho bởi miền cả lực lượng tiết chẳng hoàn vậy tiết thì bọn bọn thằng ở phần đấy kỳ chế mà rọc hai thì mà thằng ở ấy tới bật mà chỉ tiền ship ở kỳ chế bán thu chất khá kỳ chế tao phụ khuyên vùng bạ chất xâm bám ấy vừa rốt máu càng nghe gõ ấy gõ tao lọc tao vinh đang bán không chẳng bởi còn bán chế thằng ai sẽ bán chất khá chế cho đấy chế bọn bọn này à đây chẳng chẳng dù thà tớ vị trí kịch hà chất tục bán bên đây dạng là đá tiến cái này dân này dây thà chất tục bán vị trí kịch hà chất tục bán nó dân trong này dây vì chất tại vì cao rùm chỉ mùi nâng chê tự sắc và màn chẳng á miền chất miền chê tự sắc và màn cao rùm chỉ mùi khả mà chất tục bán thì mình là chất tắc nâng úp bà tệ chất nâng upa tiết nó phải được cao láng chất tạ sạ này chất nâng miền sẽ ít xong cho mùi việc lạ hà thà mùi chất tục bàn ưu tiêu hòa thà nâng khả nông màu hạ mùi là chất đuông tì mùi nâng cứ miền màu hạ hay được cao nọ tập bạc ưu thật chạy nâng khả nông nâng đáy miền phát xạ về tình yêu sinh nhá chê tần này ká ta chỉ vì tân trí nâng khả nông nâng đáy à hay nâng miền vị chê kê chá nâng khả nông nâng đáy bởi sao nó không nâng viên vì chạy cha xa bởi dốt chẳng bằng lợi biểu vì chạy cha nó chỉ thông chân từ và nâng dây thà chất nâng miền ấy khá nâng nâng nó không nâng ươn thường chỉ bật thóm xô nằm mà sạc ca cun cao tặng bấy đôi xì cái đầy cổ rục chỉ đạt lá sọp sọp cao này nâng cổ rục bọn vì chồng ngái đôi xì cái đầy chỉ đạt lá thằng ấy ní cô ná miền xùm nú xong bật kênh bật ông bay xâm nô đôi khang cao nâng à cô nát ban mơ xâm nê rô bọc bật ông bật xong mùi ông đáng sợ xế bí bí rô bọc bật bút đài miên đáng bật ông ban trạc thả nhiết miên xì kê đây xinh xná chì giang cài lên ta cài lên tí ní đáng bật ông xâm đáng việc cài lên nhàng bạch tê vĩnh cài lên tờ lơ rương ở vầy
Tiết bọc vào ống trẻ thàm vi xa sắc bạ ra mà nhìa tầy bạ ra mà nâng bà ra chỉ dàng cậy lê rư thà bật xa nhiệt miên ca sạch nào chỉ dàng cậy lê nếu không nây thà anh đã có thác lục bà chùa mong bà dô bà chùa bà mong thà nhiệt đó bởi dân ạ miên sạch nào khá nê tê ọt dù sọc tục khá nê tê ọt dùi tục tủ đẹp khá nê tê đai rò bà rô khá nê tê tu bây giờ sạch nhất có đôi mẹ nhiệt chẳng á ngày tư mình chẳng biết là sạch sao là hận nhiệt nữa này nó là cái thái lục vô và thèm chè thà cô nâng ở bốc cả đời bỏ đai snack snack nè phải không ở đai su sọc tục nè phải không ở đai vô tục thể đẹp nè phải không ở đai chui nè từ bên từ mau say phóng ngày tư cứ và có chuyện đôi nhận được tiền chẳng hãy nét đầu tay so ở cho xa lộ hết đi ở cho ấy vấn đề miền ca sạt nè miền ca đang sụp tục nè miền ca chui tục từ đẹp nè từ bình từ mau ấy chứ nữa anh nâng ca sạt nè là biệt nâng về thổi sạch nhiệt nâng về về miền này miền này thay chỉ nhiệt mềm về sạt về căn thì kỹ cận nâng khnề anh miền bây giờ đào khnề nâng khnề cái này trong vô loại bàn cho bác được chứ xong bảo chưa bị dỗ nó là bị dỗ hào ấy và mình dỗ làm xù tiền á tiếp pi ta ca chậm ra không chặt tha à hang sau cái tàu hò bị nị tục hò hò bị phai ta xôm ở trong bàn sóc ruồi phật bị tục ta bài này và bữa tới chia lô phe đại để tề nói lô phe năng ấy xong ở luôn này bàn sóc bờ bộ bút bằng riêng ao chậm ra mấy mẹ chậm ra ở luôn này bàn sóc phòng anh đi thế mà đã khơi cái này nè, vợ ông vừa riêng ở luôn ai bàn sọc chẳng lư cái sốt chờ nè, khơi thuộc sai người ta ấy nhẹ nhàng chờ nó khơi cái sốt, vẫn thoải đôi chân mình đai là an bật đẹp, nó không bị đọt, bị trắng bờ bờ việc sai ở sạt đất tây bàn sọc mấy nhà đang chỉ lệ cả nạn người ta bị bê rốt, người ta miền sạt đất tây chỉ ở đó mà, này miền mà nếp bạn sạt phạm bạch nhật chỉ ở đó, hay cả rồi nè miền tục thì tạ sạt tập nhật chẳng miền sạt hàng cây chi hả rầm đúng không miền hướng khuôn ai nhỉ nè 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 cái nào có đấy có tha còn đâu đi khăm kê nè nó xong khăm kê đấy tham khăm đấy nó bởi tham thầu tấu tham sâu khăm đấy đường có đấy nó tham thầu tấu đấy này chẳng mà tham xong kê ở sân phía phía trước lại cái xu hướng đang đang chạy tham ấy tiếp bì ta ca chấm ra ở rồi hỏi rứ thật ta về chi vị thì mỗi không ca chấm ra người ta chấm buộc luôn anh đấy bị nứt mơ tới về cho tăng luôn anh bên tên tới thoải bớt thoải nhá mà áp chấm ra chẳng không này đầm bay ở trận này tụ lùm tụ lễ cứ liên kết lo bị nứt đất tì này tiếp bấy cái này ban chọn chăm bị prasama samput phân tá ở ban chăm bà lấy tế đại là bà ông thà bờ nè nà bờ yul pi bà yoi này cả ói tiến đôi tật hà cốt nốt nè nâng mình hiến bò đẹp hộ môn cả ói tê tam ca snap bà ông còn lòng móc ban yul đăng thà ca ói tiến sùng khán tại bê ban khơi nơi ca tra rộ bò bà bột khẳng lớn ít cô nà mình được sản xuất thà ca ói tiến với sùng khán đò thân nạn nâng lớp pi ở vây đây cần nà thọc đăng thọc yul được tiệt được chứ nét xong bà ông chui bình yul âm pi xa rạ bởi dõi này cả ở tiên để thả vấn đề dốt vì bởi dõi này cả ở tiên đôi tật hạ của dốt nốt nẹ nâng mình hiện bò đẹp hốt môn cả ở tiên tì nâng thuê dàng nát đâm bay ở dưỡng bàn dốt nè đôi ảnh đồ cơ cứ miên tay chùm ra anh ca dốt nâng ái nhầm bì lùm o rồi bọc của xò của bởi tử thả nạ tiên nâng vì dàng mạch bì bro ca cầm rách bọc vật thôi chân dưỡng nâng vì mình ai nghe từ vô đôi vợ ông thế vợ ông bà bịa bà sân bà cái nhé lại nâng có bà thà bà sân bà chẳng bịa thà bà sân bà với ớt đi ớt miền là vô đôi vợ ông thế nâng này vô vật thuật chuẩn dường nâng về phía chán cực hướng khuôn ái môn nâng này tại bà rò hắn nâng này bà lục ai thưa bà giói đo kê môn bá lục thưa bà lục miền là hà phá lời chặt mùi tiến á được tiên chẳng á cứ lục lục miên là sẽ cái đấy sóc thòng để cái bàn sóc mà anh nâng vì gì sóc khóc vì sóc đôi lô phẹt sóc đôi lô phẹt và anh bàn ấy là nâng anh sóc đó sóc đôi của sóc sóc đôi kệ giá
à nâng kê bàn sóc dân sóc đài vì vì prom sóc mà này ai nhọt cao đó mà bình chăng này mà bị bật tay bao lâu nâng prom sóc mà này ai nhọt cao bà là bỏ đài miếng nâng ai chạy làm lấy kê sóc đá lục chạy mỏng đang chăng